Actor ba actress pulo tangte la character che-maintain pame nangji. Nangliphan, athema la public atum nangliphan nang-follow doji. Mane idol di netum ta do, Amitabh Bachchan ta ho, Mithun Chakraborty ta ho, lahai lahai follow do deti. Haso ke bell bottom ta ho, Amitabh Bachchan netum bell bottom doji. O Sipu ta, ako Sipu ta doji, lahelo actor actress atum pen public atum follow dunpik. Not only film, ene normally pu kedang kevang lam jingki lahai ta netum chire nangpikji. Especially actor, neke director aphi, so ne methang personal actor, mane performer, aso pubomlo, lasi nangthanlo. Je polite pik netum, monit aphan. Netum le acting keklem atum aphan le monit tebok ha rong asor name nande tenglo te nangbam heji, nangjubi. Jong he ning this teng nek hing nangpo tu pai avelo lagi. Bangtum dui ya, hor nang ningri pame ta nangkangju bang di ko nangphan na bla nang bia phul din mo nangkangju tu neta ko tu nek tu nangpon ta. Si pachena kene tu nangpo. Hada he ko pute kalilo. Athema netum aphan ke public audience netum aphan arnam lo. Audience netum aphan accept lo pute ejo to hero mandetpo, nang accept se ejo se zero mandetpo. Tanglo, Janata Janardhan pu pulo. La public pen netum decent pine, behave pame nangji public pen kaita chere pine. Agar lam keningje pine, pina ta netum chere pine. Laso artist line do pulo tangte, performer atum do pulo tangte. Anke lahelo, ako sir keningjelo la film sustain. Netum dak Karbi film ke industry ke thekvet ho. Thikvet netum ke. Lakh kep ke khoros anta mo kechelong sukru. Lakh kep anta. Commercial ke nalo to Karbi Anglong choji, Karbi kedo. Kamrup ta Karbi do, seta susin ba Kamrup le damde. Karbi Anglong deji, Sonitpur le dam tahai. Arunachal le damde. Nagaon district tangte ne atok kati long long ne le dam tahai. So maximum ke do be West Karbi Anglong, East Karbi Anglong cholo. Ko-an lo. Anke hall ke avepinlo, sir thanlo hall ave. Itum hall ave main ke lalo. Suppose ne han mesenlo, sa han kejor adim ave production lo. Han ke production dopiklo, ne nemu dopiklo production. Kove dopiklo production kejor adim ave kosonlo. Jong he mes ta kenam ave kosonlo. Lasi market kejor adim, film nalo jordam, nam ma phalo jordampo. Anke itum ha de, la zonal festival si chonghong ding ti. Zonal festival, nithom niphli. Tongbu pen ke nepo cinema paklangpo. Isi hini film plan jo pin nangkom nangchunbom avebomlo film ta. Arju aphrang arjulong put shooting, puta shooting, puta shooting, non ke avedetlo. Athema producer atum kave kali, producer ta dolo. Tangka kedo atum ta dolo. Seta do siti ya, quality aphrang ason quality avebomlo Karbi film ta, quality nangkombomlo, choi ni. Lasi netum Karbi det kalilo, film pulo tangte netum ajat a-language film lang nangpo. Bengali punoi, non netum la South Indian film. Gaja angse lo lake. Hero ne ang chungkreng inu hero akeng dhum pute gari ingjar lap titi. Gaja lo. Ada inu ning ha. South Indian highest lo duke. Malayalam, Marathi, serial film ke po bangke dap labi ke bangke. Lasi lason commercial angke du phodunde. Commercial ke phodunde. Seta commercial ke ledam un un atomo tu netum long. Non la Bahubali ta ho. Lata la imaginary, la imaginary. Sa thongno ba kedo imaginary ke thongno ba do itum kedo tanglo. Seta lahai atomo itum dak producer do klem unji ma dak. Director klem unji ma. Chroma akam ba ko-an crore crore tangka ni. O mane klemdetlo, crore tangka pen pini pina son pen man. Cherap cherup ba klemdetlo. Malo lang kodak. Karbi atum lo ko-an lo tu. Ako lasi ako hong pon nangkokpo, dubbing nangpo lahai. Lasi sar pu ateng itum la offbeat. Aphrang pupu art film pupu. Lahai film pulo tangte itum subtitle pen lo. Itum langlang mati. Aphrang Chinese film ta ho, la Japanese film ta ho, martial art film ke langlang. Itum language puji pin lo itum language. Subtitle pen, subtitle ang ni. Subtitle ave te ba arjan kelang itum chinidun mati. Athema same lo. America kechirur ta chirurlo, itum ta chirur ta chirurlo. Hadak ta kangninglo, hadak ta kangninglo, same lo. Emotions are same. Nobros, nobros, nota ros, nobros.